Iha Timor-Leste, CARE prodús ona revista edukasionál hodi tulun estudante, manorin no komunidade sira iha dezenvolvimentu literasia, numerasia no abilidade moris nian durante tinan 15 liu ona. Ohin loron, revista Lafaek sei nafatin sai hanesan publikasaun ne'ebé boot no populár tebes iha Timor-Leste, ne'ebé hakerek iha lian lokál, Tetun, no kobre tópiku sira hanesan jeografia, dalen, agrikultura, saúde maternál no nutrisaun, kultura no siénsias, no tópiku seluk hanesan pás, direitu feto nian, no igualdade jéneru. In post-referendum 1999, as you know, 90% of the schools in Timor-Leste were either damaged or completely destroyed. Now, this left the children in Timor-Leste with lack of trained teachers and learning materials, which motivated CARE to start the production of the Lafaek magazine. Initially, the magazine, its first publication, started in December 2000, and it went out as a child's right awareness magazine, along with a teacher guide to all the primary schools across the country. The Lafaek project is the longest term program that we have. We've been operating Lafaek for more than 15 years here in Timor-Leste, and it's also present across the country in all 13 municipalities, reaching, we estimate, about 60% of the population. So it's a very big project, and it's our largest project in Timor-Leste. Revista ne'e prodús ho tulun husi Programa Asisténsia Nova Zelándia, ho parseiru ne'ebé forte ho Ministériu Edukasaun iha Timor-Leste. The Lafaek magazine is part of my roles. I'm managing this program since 2012 when I joined with the New Zealand Embassy. We think that the Lafaek magazine is really important to support the kids in Timor-Leste, especially for the people in the rural area. Lafaek magazine reaches into the classroom but also into the home, and education in the home is also critical. Education is not just about school, but it's also about what happens in the community and in the home. And I think Lafaek magazine, it does, by reaching to the community as well as the school, really does support that learning at home and learning with parents. Revista Lafaek bele kontribui ba transformasaun toman ida ne'ebé maka iha populasaun sira hosi toman hakarak atu rona de'it ba toman ne'ebé maka atu tenke ser lee. I revista Lafaek hanesan nia sai instrumentu ida ba labarik ki'ikoan sira atu lee, ne'e buat ne'ebé mós maka introdús alfabetu, introdús mós numerasia ba labarik sira. Ne'e importante, revista Lafaek ninia knaar ne'ebé mak nia bele halo, iha ligasaun ba área edukasaun ninian. Revista Lafaek distribui iha territóriu tomak ho edisaun oioin ba grupu tarjetu oioin mós. Daudaun ne'e, CARE prodús hela edisaun haat husi Lafaek. The Lafaek Ki'ik, which goes to preschools grade 1 and 2, focuses on children's readiness to prepare them to take on more difficult reading and numeracy tasks as they progress to grades 3 and 4 and onwards. For grades 3 and 4, we go a bit higher because there are more advanced skills that they should be developing. So we build on those foundations that we have built in the Lafaek Ki'ik to increase the level of difficulty a bit more and to equip students better as they move on to grades 5 and 6. Lafaek ba Manorin, which goes to the teachers from preschool all the way to grade 6, focuses on improving teachers' classroom management methods and also helping teachers to apply or use child-centered methodologies. Lafaek ba Komunidade, which goes to the households, contains information around families' economic and social well-being. We provide information and simple messages around agriculture. So overall, how can the family improve its social and economic status? Atu dezenvolve kada edisaun husi revista Lafaek ne'e, ekipa produsaun iha CARE hahú ho sesaun diskusaun. Membru balu husi ekipa hala'o ona servisu ne'e ba tinan barak no sira sente orgullu tebes ho popularidade husi karakter sira no impaktu ne'ebé revista ne'e halo ba komunidade lokál ba tempu naruk. naran Lafaek ne'e husi CARE. Maibé karakter Lafaek ho sira na'in-haat, Maun Sesta, Maun Bere, Abui, Anoi, ida-ne'e karakter ne'e husi ha'u, ha'u mak halo. Natoon ha'u halo ne'e mós ha'u halo hanesan peskiza ki'ik ida ba labarik. Ha'u la'o hodi dezeñu ne'e, hodi la'o, Lafaek ho sira-nia karakter na'in-haat, hodi la'o tama sai uma ho eskola, hatudu ba labarik. Iha natoon ne'e, iha labarik sira haree ho inan-aman sira mós haree hotu, ba karakter na'in-haat ne'e sira ne'e di'ak maibé Lafaek tenke troka. Tanba uza ha'u gambar Lafaek ne'e uza nehan, iha nehan. Maibé labarik bele ta'uk. Entaun ami fila fali, ami ko'alia fali, entaun ami muda fali Lafaek ne'e labele uza nia nehan. Supaya labarik labele haree ta'uk. Revista ne'e la'ós ema ida de'it mak halo, maibé ami hakerek-na'in, iha ilustradór, no mós iha layout. Entaun ami ekipa tolu ne'e ami servisu hamutuk, entaun servisu ne'e ami sente katak ami bele suporta malu oinsá atu kria revista ne'e. No istória sira mós dala ruma mós ami la kria istória imajinasaun, ami bele kria, maibé kuandu ko'alia kona-ba istória realidade, entaun ami dala ruma ami sei tun ba distritu sira, entaun ho ida-ne'e ami tun ba komunidade, husu komunidade sira, liuliu ita-nia avó sira ka ita-nia tiun sira ne'ebé mak hatene didi'ak istória iha realidade ne'ebé mak dala ruma akontese, entaun iha ne'ebá sira fó mai, depois mai mak ami dezenvolve hakerek halo di'ak liután. Ekipa CARE mós halo konsultasaun ho Ministériu Edukasaun Timor-Leste nian atu asegura katak istória no mensajen sira iha revista ba eskola nian aliña ho kurríkulu nasionál. Kada edisaun sei hetan revizaun husi ekipa tékniku husi Ministériu Edukasaun. CARE dezenvolve atividade barak atu nune'e atu lori manorin labarik sira atu haklean liu sira-nia koñesimentu atu nune'e bele hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak iha aprendizajen. Ita hotu-hotu nia objetivu ida de'it. Oinsá mak ita atu hasa'e kualidade edukasaun iha Timor ne'ebé mak di'ak. Entaun ha'u sente katak ho konsultasaun sira-ne'e, ami mós bele aprende tan buat balu hosi sira kurríkulu. Ha'u sente katak ami servisu hanesan parseiru, ami fahe ami-nia matenek ba malu, atu nune'e ami bele kria revista Lafaek ne'e atu bele sai di'ak liután. Ida-ne'e buat di'ak tebes, atu asegura katak buat ne'ebé atu informasaun hirak ne'ebé atu to'o iha ita-nia mestre sira, ita-nia estudante sira, maka informasaun ne'ebé ke loos, klaru. Ne'ebé konteúdu ne'e tun tenke aliña duni ho kurríkulu ne'ebé ami dezenvolve. I depois tuir duni labarik nia idade, tuirmai mós ami haree mós ortografia, tanba ita tenke hato'o buat ne'e ortografia Tetun ne'ebé loos ba estudante para sira mós aban-bainrua bele halo buat ne'ebé loos. Konsultasaun ho komunidade mós hala'o ho regulár hodi hetan hanoin no opiniaun kona-ba istória ne'ebé publika ona. No mós atu hetan ideia hodi dezenvolve konteúdu ba edisaun Lafaek ba komunidade sira tuirmai. Dala ruma komunidade sira barak mak seidauk koñese didi'ak revista. I dala ruma sira hanoin katak revista ne'e ba labarik eskola de'it. Maibé iha revista ne'e mós ita fahe distribui mós ba inan-aman sira. Entaun ohin loron atu hala'o atividade atu halo sosializasaun ba komunidade sira katak revista ne'e la'ós de'it ba labarik sira, maibé ba sira mós. Atu sira bele uza, além de labarik sira bele fila mai uma, sira bele uza revista ne'e atu bele hanorin fali sira-nia oan. Ha'u kontente tebetebes ba revista Lafaek ne'e. Ha'u aprende buat balu nia laran. Hanesan hanorin oan sira, estuda hamutuk, meiudia fó livre sira halimar, hotu aprende buat balu nia laran, hanesan te'in sasoro fó han labarik. Dala barak, sesaun ne'e sai nu'udar esperiénsia aprendizajen ba partisipante hotu. No eventu ne'ebé interesante ba membru komunidade sira. Dala ruma, sesaun ne'e inklui mós atividade sira hanesan demonstrasaun te'in ne'ebé mai husi artigu sira iha revista laran. Ida-ne'e hanesan promosaun ida ba ita-nia komunidade, iha ona revista Lafaek, iha imajen iha ne'ebá, oinsá atu prepara hahán ba labarik ou bebé fulan 6 to'o 11, depois ba labarik tinan 1 ba to'o tinan 2. Ligasaun demonstrasaun te'in ne'e enkaixa ho revista Lafaek, atu reforsa konteúdu ne'ebé ke iha ona revista Lafaek. Ba revista ba manorin nian, importante tebes atu asegura katak tópiku sira iha revista ne'e pratikál no apropriadu hodi eduka jerasaun foun husi Timor-Leste nian, foka liuliu ba atividade ne'ebé interesante no edukasionál iha aula laran. Lafaek ba komunidade fornese oportunidade ba parseiru atu sponsor artigu ne'ebé aliña no objetivu revista nian. Liuhusi Lafaek, parseiru sei bele promove ideia ne'ebé di'ak ba nasaun tomak, no fornese artigu ne'ebé relevante iha revista, hodi tulun komunidade sira. Sponsorship mós fornese rekursu ne'ebé sei kontribui ba sustentabilidade husi revista sira-ne'e. Ha'u-nia hanoin livru Lafaek ne'e bele mai tan, mai tan para ai-sira labarik sira, profesór sira loke tan ami-nia kapasidade, hodi aumenta tan ami-nia kapasidade ba oin nafatin. Hafoin prosesu dezenvolvimentu konteúdu ne'e lori fulan 2 to'o fulan 3. Ikusmai sei haruka ba imprime. Bainhira edisaun foun to'o iha CARE nia armazén, xofér sira hahú sira-nia asaun. Revista sira-ne'e sai husi CARE ho kamioneta ba kapitál munisípiu sira. Bainhira ami lori livru ba, bele to'o duni ita-nia alin sira, ne'e sira bele aprende. Labarik sira sente kontente, tanba sira simu livru ho istória barak iha livru nia laran, sira kontente la halimar bainhira sira simu livru ida-ne'e. Husi kapitál munisípiu, dala barak revista ne'e tenke tula ho motorizada atu lori ba iha área remota sira. Ofisiál kampu CARE nian dala barak tenke aten-brani atu hala'o knaar hirak ne'e. Labarik, manorin, inan-aman no komunidade sira hakarak simu lalais sira-nia edisaun foun no sira-nia resposta kona-ba Lafaek sempre pozitivu tebes. Prosesu ne'ebé naruk ho parseiru sira remata, no labarik sira labele hein atu lori sira-nia revista Lafaek ba uma. Labarik sira mak dala ruma hatete ba ha'u dehan, maun, iha tinan hira liubá ne'e revista la mai tiha ona. Ami triste la halimar. Mas kuandu iha momentu hanesan ne'e maun lori fali revista mai, ami sente kontente tanba revista Lafaek ne'e ajuda duni ami. Ami bele hatene, bele koñese letra, bele koñese dezeñu oan sira ne'ebé mak iha revista nia laran. Husi revista Lafaek ne'e mak ajuda duni ami, suporta duni ami iha uma. Ne'e sira kontente. Ne'e maioria, eskola maioria kontente, inklui profesór. Ne'e kontente hotu ho ita-nia revista ne'ebé maka ita lori ba. Ha'u-nia sentimentu ba distribuisaun Lafaek ne'e, ne'e di'ak tebes, tanba bele ajuda ami eskola ida-ne'e, ho ami-nia profesór sira, nune'e mós ami-nia alunu sira iha prosesu hanorin nian. Ami bele haree manorin sira husi fatin seluk. Ida fali mós maka iha kurikulum ami haree katak Lafaek ne'e mós iha ligasaun, i depois ami mós uza disiplina barak maka iha Lafaek ida-ne'e hodi aproveita hanorin mós iha eskola ida-ne'e tuir planu eskola foun nian. Lafaek la'ós de'it publikasaun edukasionál ida, nia sai ona símbolu ida. Ho ema iha nasaun ne'e hakarak atu simu lalais sira-nia kópia edisaun tuirmai. Lafaek magazine is a great educational tool because it's so tangible. It's colourful, it's bright, it's got great content, but children can actually pick it up and use it. And in many homes, there are no reading materials. Lafaek is one of the only reading materials in many homes, and so it just contributes so richly, I think, to the educational experience that children get in schools. The Lafaek project for more than 15 years has been a household name really for learning and communication and development around the country. And we feel that there's a huge potential for Lafaek to continue to do that into the future. One idea that we have is for Lafaek, through increased partnerships, especially sponsorship partnerships, to become more and more sustainable as a project in its own right. So not so dependent on getting donor funding, but able to generate its own resources. That would be very helpful to enable Lafaek to continue to do its work into the future. Ha'u haree Mas iha komunidade inan-aman, oan, maka tuur lee revista, tuur lee revista, entaun ha'u sente orgullu tebes. Importante tebes ba labarik sira ne'ebé mak aprende lee, lee husi inan-aman ne'ebé mak aprende lee, bele uza buat ne'ebé mak revista. Sentimentu ami-nian bainhira kuandu ami tun ba iha baze mak ami haree manorin ida, kanorin ida mak lee hela revista, komunidade ida mak sira halo tuir hela lala'ok ne'ebé mak iha revista laran, ami sente orgullu tebes. Revista Lafaek ne'e hanesan média, hanesan fonte informasaun ida atu nune'e komunidade sira bele hatene. Revista Lafaek ne'e nia distribuisaun maka di'ak tebes, ba to'o be eskola sira-ne'e iha aldeia no suku, i tanba ne'e, ne'e di'ak tebetebes, bele suporta, ami fiar katak ne'e bele suporta be implementasaun kurríkulu ensinu báziku siklu dahuluk no daruak nian. Edukasaun tenke ser lori ba kontestu lokál. Kuandu ita uza ona hanesan autores sira-ne'e, ema hosi kontestu Timor ninian, ne'e importante tebes, i buat ne'ebé maka bele sai atrativu, i bele hamosu orgullu ida, tanba ne'e maka bainhira hakerek ho tetun, ne'e kompleta prosesu hanorin ba labarik sira. Ohin loron, joven barak ne'ebé boot ho Lafaek no ninia karakter sira sei lembra mensajen importante ne'ebé sira aprende ona husi revista ne'e. Ba futuru, ho habelar teknolojia iha nasaun ne'e, iha ideia barak atu fó sai mensajen sira iha Lafaek liuhusi kanál oioin, hanesan aplikasaun dijitál, plataforma aprendizajen online no média sosiál.